Than Ceu Lal le Mang Chin Thluai, ṭhen 18nak. Than Ceu Lal cun a thaisun ah a lungduh Thluaite te lo ah hnaṭuan bawm ding ih a feh ding ih ruangah a zan tla cu a itthat lo li thei lo. Fala tlangval kan hmuh kan ton teh zomi tla a si fingfing tla ka zum. Zingkhua a hong vang ih Than Ceu Lal ih nu cun a fapa zingdang bang lo zet ih harhvang zet le zingdang hnak ih tuan ih a tho vukvi le a tlangleng umtu dan a zoh tikah a thinlung thupte cun a fapa Than Ceu Lal hin Mang Chin Thluai hi hi tluk hin ho maw a rak duhdawt? A ruahnak, a thi le a thau ah va siseh, a lungduh Mang Chin Thluai ti lo, va ruahmi le va telpitu dang va nei ta hlah, tiah a nu tla cun a thinlung tein a ruat. Tawkfang a si hnu cun Than Ceu Lal tla cun nidang bang lo zetin lo feh dingin tiam a tuah. A pai ding tawngpu siseh, a nam tawng pai ding siseh, duh er tein a tat. Amai lungduh te lo feh ding tina nana cu ziang tinkim ah zohmawi zet le amai lungduh in ih a cak, hnaṭuan a thiam, hnaṭuan a cak an ti ding cu zo cio khal in mipa pawl cun kan duhmi a si fingfing ding tiah ka ruat. Than Ceu Lal hin lo a feh caan khalah siseh, a neihmi meithal zunte hi keng loin a um thei lo. A meithal tla cu a hnul fai hliauh hli ih cutite cun thaithawh ei hlan hmanah Kawlrawn ihsi in ni a hong suakmi in a em theinak dingah an zaute ah tla cun a tung ziarzi. Cuticun Than Ceu Lal te innsang tla cu thaithawh ei tawkfang cun an man. Thaithawh an von ei khawm ih Than Ceu Lal cu nidang ih khawh ne khawm caan hman nei ṭheu cun hmaisa bik ah a khopter riai. Rawl a khop ih rawl einak hmun ihsi a kaam zik zawngah, "Ka nu, ka sin cafunte in tuahsak zo maw?" tiah a nu a hei sut bet. A pa le a naunu te tla cun Than Ceu Lal ih umtu dan an zoh tikah an thinlung thupte cun an mang a bang. A naunu te tla cun a u hin tuihsun ah ziangmi a tuah ding, ziangmi a ṭuan ding ti len thei ta lo cu, "Ka u te ziang na ti saw, a nidang bang lo ih a cuti ih na tliau ciamco te," tiah a rak ti. Asinain a nu cun a fanu Nilan cu a hei mitmei ziauzi ih cuticun Than Ceu Lal ih naunu Nilan tla cu a ngui lohli. Tawkfang a si hnu cun a nu tla cun, "Aw, ka khawh ve tein ka lo tuahsak ding ho khaw, nuamnai tein na tim tla rak tuah awla," a ti. Asinain Than Ceu Lal cu a rawl khop khal cu a to a rem thei lo. A umtu dan, a tlangleng dan ah a lungduh Mang Chin Thluai thawn nisa maw, ruahsur maw a va si khal len hmunkhat te ih hna an ṭuan tlan ding. Lo lam ih buh an khawm ding tikcu le caan a hngahhlap tuknak ih ruangah to men khal a thiam nawn lo. A hleice in mipa pawl hi kan si deuh ha maw? Kan fala thawi kan ton awk ding caan le ziang maw thil ah hi umdan kan thiam lo ṭheu hi. Mipa pawl ih kan sinak le mipa pawl ih kan umtu dan hrimhrim von ti lo theih khal a si lo. Tawkfang thaithawh an ei khawh hnu cun Than Ceu Lal ih nu San Kip khal cun a fapa Than Ceu Lal hrangah cun sun cawfun cu a tuahsak. Nidang ih a fun dah lomi rawl hmeh ṭha deuh le ziangmaw tete tla cu a nu in theihthiam sak zetin a fapa hrangah cun a funsak. Than Ceu Lal khal cun a nu ih sun cawfun sakmi tla cu lungawi thatho zette cun a lak ih a tawngpu sungah cun a san lohli. Nidang ah cun, "Ka nu ka pa ka feh thlang ding, lante kha ka feh thlang ding, sun ṭha awla," ti vek ih nau le nu le pa thlah caan a nei nain himi ni ah hin Than Ceu Lal hin ziangah hin ha maw a nu le a pa khal a sun ṭha ta lo. A zamrang thei bik in an inn a suahsan lohli. A nu le a pa, a pa Ram Ceu le a nu San Kip tla cu an zoh aw ih an hnikerh ko. Cutikah Than Ceu Lal ih naunu Nilan tla cu a mang a rak bang zet ih, "Ka nu ziang nan ti saw, ka u kha ziang tuah ding saw a si? Khualhla a tlawng zik maw si? Maw ziang ruangah saw?" tiah theithiam lo zet ih a suh tikah a nu in, "Aw, si hlah e. Kannih kan lo lam buhvuak kan ṭheh thlang thawn. Culen na u te tla an ṭheh thlang thawn. Na u Lalte in Thluaite te lo ah hnaṭuan bawm dingin tuini cu a va feh ding i cuih ruangah a si kha a von ti tikah a naunu Nilan tla cun a u liam hnu ah tla cun a u umtu dan le an rawl ei lai ihsi i a cangvei dan a zoh a ruah sal tikah a upa i umtu dan tla cu a liam hnu ah a hnihsan rero. I Than Ceu Lal lawng khal a rak si ce lo pi. Mang Sin Thluai khal nidang bang lo zet in a rawlsuan le a tlangleng umtu dan cu a nu i mang a ti bang. Ziangahtile tikcu caan reipi a lungduh Than Ceu Lal in khualhla a tlawnsan i, cu lawng si loin ṭul caan le ziangmaw poi hei thil ah mi i sawmmi le mi i rinsan zetmi, mi i ṭhumawknak a si i ruangah mi hrekkhat an feh lo lai caan khal i fehtu ding a sinak i ruangah Than Ceu Lal hin an khua a fehsan caan, an luanglu a suahsan caan hi caan tampi a rak um ṭheu. I cuih ruangah Mang Sin Thluai khal hin tuini vek ah an lo lam hnaṭuan ṭul le pa nei nawn lo dinhmun i an din lai caan ah a thinlung neitu, a nun pumhlum a hlannak, a lungduh Than Ceu Lal in an lo ah hnaṭuan a ra bawm ding hi a hrang khal ah awlokchong le umdan theihthiam lo khal a mawh ve ce lo, nunau a rak si thawn. Mang Sin Thluai tei sung khal cu an nufa thumte cun thaithawh ei an timtuah. Lo lam hnaṭuan ṭul thawn nidang hnak aiin zing deuh ah thaithawh tla cu an ei ve. Thaithawh ei lai ihsin Mang Sin Thluai naupate cun a unu i umtu dan le ziangmaw a zoh tikah a mang a bang zet. Cu lawng va si loin a nu khal cun a u Mang Sin Thluai cu a zoh phah rero ti tla cu a hmuh tikah, "Ka u hi ziang a cang saw? Thinnom lonak le thil ṭha lo pakhatkhat a tong maw si aw si ding?" tiah Mang Sin Thluai naunute cun a unu cu a rak ruat man. Cuticun a nu khal cun a fanu Thluaite hnenah cun, "Kha, tuini cu hnaṭuan in bawmtu ding tla kan neih kha, suncaw tla kha fun am deuh awla," a ti thul. "A caan caan le khawn tithawl tla kha na hngilh pang kei," a ti thul. "A caan caan ahcun laikuhsi kan neihmi te tla kha fun sak awla," tla a ti thul. A nu in fial lo khal sehla, Mang Sin Thluai hin a lungduh Than Ceu Lal hrangah hin laikuhsi hiti zoh men hman in a ru ṭha cemco ding ti theih theih fahran sensiar si te an neihmi cu Than Ceu Lal i hrangah hin fun sak lo hin va um ta hlah. Asinain a nu hin a fanu i ṭulsamnak hi a theihpi em. Nu le pa fate karlak i pehtlaih awknak ṭha a um tikah innsang i um tla a nuam. Inn a ṭhat lo tla len pehtlaih awknak a ṭha. Kan hmel a siat tla len nu le pa le fate kan zoh awk tikah duhdawtnak in kan khat ṭheu ti hi Mang Sin Thluai nu hin a rak thei fiang em. Cuticun tawkfang a si hnu cun annih khal cu thaithawh ei tla cu an khop. Thaithawh ei an khawh zongah Than Ceu Lal tla cu an inn tual a rak thleng man. Asinain an man hrih lo ti a theih ruangah tualrawn ahcun kuak a rak pak tualto. Mah tawk tlangval kumkim thlang a si. An tualrawn ah nihlum ai phah i Than Ceu Lal i rak tawi rak sukso le kuak a fawp phah tla cu fala hrekkhat lo feh tuan deuh hrekkhat pawl tla cun an zoh an thlir liam duahdo. Nunau hrekkhat ralrin a thiam lem lo pawl tla cu Than Ceu Lal an zohnak ah lungto an sit phah i, "Himi tuisun cu ka duh vekin ka ṭang thei lo ding si maw?" ti tiangin an ke zungpi tin le an ke tin dang pawl tla cu an sit pok hu hi hai. Asinain Than Ceu Lal hin fala dang hrimhrim hi a mitmei lo. Asinain mi aa ti lo fam cu amah ngainatu le amah bia ṭhatu nunau hrimhrim a va besia dah lo. An thinnaunak ding ṭongkam khal a thlah dah lo. Ziangahtile Than Ceu Lal i lungthin ah hin mi i bang thei lo dingmi, mi va duhdawt, va zaangfah, va lainatnak nun thup hi a nei tlat si in. Tawkfang a si hnu cun Mang Sin Thluai tei nufa thum khal cu timtuah in an sangkapi cu an ra lan. I cutikah Mang Sin Thluai nu cu a ngaih ṭha thei lo i a thin a nom thei lo ruangah a fanu i phurhmi paikawng sung cu a von do, a von zoh i cutikah a fanu in tithawl a rak san lo. I cu lawng si loin suncaw ding i an fun tami tapsak tiril i an retmi an suncaw fun tla cu a rak san lo hi rak si in, "A ze, ziang na ti saw nang teh himi? Tuini cu molhtu nei vekin a um," a ti i a nu cun a hnihsan hrut hri phah. Asinain Mang Sin Thluai cu a mang a bang zet. "Ka nu, ziang so hngilh pangmi ka nei maw si?" a ti tikah a nu cun, "Kan tapsak bangrel i suncaw fun ka retmi te hi na san ual lo. I cu lawng a si loin Cirhti thiangte kan vun khai phahnak ding, kan tithawl thawl hnihte tla san tengteng ding ih ka ret ciami tla hi na san ual lo, ziang na ti saw, a von ti. Ih cu zawng le vete in Mang Sin Thluai naupa te tla cun a unu cu a rak hnihsan ciamco. Ka u hi tuini U Lalte in hnaṭuan in bom ding ruangah zianghman thil ṭul khal na thei nawn lo a si hi. Na nu le na nau le te hi in cing lai maw? In hngilh pang kei, ṭha tein in zoh ta aw, tiah a naupa te tleirawl thiam dek do phah tla cun a unu Mang Sin Thuai tla cu a rak capoh ve. Ih cuticun an sangka kiangkap hrawng ah tla cun an nufa thum te cun an capoh aw ih an hnikerh ko hai. Mang Sin Thluai khal cu a thupte ih ningzak zet vek. A nu le a nau le rori hman va sisehla, a lungduh Than Ceu Lal ih ruang ih cuti vek ih an capo awk a voikhatnak vek a si ih ruangah Mang Sin Thluai tla cu a hmai a hung sen ṭeiṭo. Zamrang zet cun a va kir ih suncaw fun le an tithawl tla cu a rak pom. Ih cu zawngah ralrin thiam loin an sangka tlang ah tla cun a ke a rak sit bet ih a bah zik leuhleuh, a naupa te in rak dom man lo sehla tla cu himi ni ah hin Mang Sin Thluai hin zohman ih zohkhop thei lomi a hmel mawite a hmai tla hi ziang si maw in a rak riat men hring tla si thei. Ih cuticun an nufa thum te ih tim an tuah hnu cun an tualrawn ah Tibual khua ih micak miralṭha le nuhmei, pahmei le miharsa zonzai pawl in ih kan pa a si lo sawm an rak ti rero ṭheumi Than Ceu Lal tla cu man hiah hi te ih kuak a rak fawp tialhto phah tla cu an hmuh tikah aw an ti ih Mang Sin Thluai nu tla cun Than Ceu Lal tla cu a ze, Lalte na rak man zo nan hau maw? Kan thei tawk in tim kan tuah ve nan hau khaw, na thlennak a rei zo maw? In hngahnak teh a rei zo maw? Tiah cun awka zangkhai zet cun a hei bia lohli. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cu mi aa lo ti fam cu a rei hlah e, tute rori khau khaw ka rak thlen. Hi ka tlai zik lam sisi maw? Tiah a rak capoh kir sal. Than Ceu Lal hi a ṭong a tam lo nain amai ṭanghma a si caan le a lungduh Mang Sin Thluai thawn pehpar tla hi cun Than Ceu Lal hi ṭong ṭul a timi pawl tla hi ṭong lo le simrel loin a um ve dah ce lo. Mipa dik tak pawl ih umtu dan ding khal hi vek hi a si. Mi hrekkhat cun mai si lonak tiang mawi zet ih rel an tum ih mai sinak khal thup tahrat ih thil a ṭul caan khal ih ziang si maw vek ih um an hmang. Asinain Than Ceu Lal ih nunzia ah hin hi vek a um hrimhrim lo. Ih cuticun Mang Sin Thluai khal cun a U Lalte hnenah cun, U Lalte, khuisaw na suncaw pai ka rak lo sawng ke, a ti. Ih cutikah Than Ceu Lal tla cun a rak capoh ih Mang Sin Thluai cu fiang tein a rak zoh ih Than Ceu Lal in Mang Sin Thluai a zohnak mitmeng hi tlangval hrekkhat le fala hrekkhat pawl in hmu hai sehla tla cu an thik si ah hi ni ih an lo lam hnaṭuan hi zohman in hna an ṭuan nuam thei in zum a um lo. Ziangahtile Than Ceu Lal in Mang Sin Thluai a zohnak mitmeng hi duhdawtnak in a tuam. Duhdawtnak in a khat ih cuih ruangah Mang Sin Thluai khal in a rak thei thiam zet. Ih cutikah Than Ceu Lal cun a zoh rei deuh hen ha maw? Mang Sin Thluai cun, "Khuisaw na suncaw fun cu?" tiah a kut cun a hei dawh lohli. Cutikah Than Ceu Lal khal cun a nu ih suncaw fun sakmi te tla cu a tawngphu ihsi cun a vun suah ih Mang Sin Thluai hnenah cun a pe. Mang Sin Thluai cun Than Ceu Lal ih suncaw fun tla cu a vun phurhsak. Khuahlan kan pi le pu san lai caan ah khan lo lam an feh caan ah siseh, ziangmaw caan ah siseh, fala pawl in an lungduh tlangval ih suncaw fun an phurhsak tla hi an feh a nuam thei em em. Cu lawng va si loin an tlangval in dung ihsi ih an khor tikah mai tlangval le mai duhdawtmi hmai ih feh ti fam cu fala pawl hin an taw a tum lem lo a va si hmanh ah an lungduh pawl hin an zoh a rem lo, a mawi lo pang ding ti phang ah ṭul lem lo caan ih an taw vun ti hngial phah tla hi an hmang hrim ve thiam. Hi vek hi tulai santhar nun lawng va si loin khuahlan lai ih Lairam lengnu pawl hman hin hi vek hi an rak thiam thoknak a rak rei tuk zo. Mang Sin Thluai khal cun a dunglam ihsi in a lungduh Than Ceu Lal in a khor ti a theih tikah a feh dan, a umtu dan tla hi vun rem ve deh, zoh mawi deuh ding ih vun cangvei dan ziang si maw tla hi a rak thiam ve zet rak si in a zawi zirh ṭul lo hin nunau in nunau an si vek ih a ṭulmi, mipa khal in mipa an si vek ih nunau thawn pehtlaih awknak ding hrangah thil ṭulmi ti vek hi milai hin kan taksa, kan thisen le kan thinlung khuaruahnak hin a rak thei cia, a rak suahpi hen ha maw si ding. Ih cuticun an sawm aw hnohno hai. An feh zin ah tla cun an lo lam hnaṭuan dinhmun tete tla cu Than Ceu Lal tla cun Mang Cin Thluai nu hnenah tla cun a bia a sut phahphah. Tlangval hrekkhat pawl tla cu sisehla, maifala i nu le nau le suahpi unau biak hna thiam loin an lungduh lawnglawng an biak zum a um. Asinain Than Ceu Lal hi cun hi ni ah hin a lungduh Mang Cin Thluai hi a bia tuk lem lo, ziangah ti len a nu hi a tha a nau pang ding ti le a nu hnenah hin a fanu tlukin Than Ceu Lal i a duhdawtnak hi a nu hin thei ve sehla, tep ve sehla ti hi Than Ceu Lal i tumtahmi a si. Mipa tampi khal in kan hmailam vivo hrang khalah kan ṭulmi thil a rak si fawn. Tawkfang an feh hnu cun Mang Cin Thluai te lo cu an thleng. Than Ceu Lal hin an lo a fehnak a rak rei zo i ruangah an thlam hmai i pangpar le ziangmaw tete umtu dan, suitawng le an rualvah li te thawi lo lam i hna an rak ṭuan lai tete tla cu Than Ceu Lal tla cun a vun mang suak. Cuticun Mang Cin Thluai te lo ah tla cun Than Ceu Lal tla cu hna a ṭuan ve. An thu a nuam in an thu a thaw thei ngaingai. Tikcu caan rei lo te hnu ah nu le pa, nupa kop si mai ding an si i ruangah le midang hnak ai i duhdawtnak thianghlim te i kum hi zat an rak som awk zonak i ruangah hin pakhat le pakhat an duhdawtnak tla khi a hnget ce. A hmutu le a zohtu men hrang khalah hi te pahnih duhdawt awknak hi cu thihnak lo cun a ṭhen lo ding a si hi, tiin von ti theihmi khi a si. Ziangahtilen an hmuihmel, an cangvei dan le an biak awk dan ah mi aa thla ti lo hrangah cun theihthiam a theih. Sun nisa kheng leng lak le thlan hribak sen thawn lo lamah hna an ṭuan nain Than Ceu Lal le Mang Cin Thluai in sun ni sensa tuar tlang hi har tinak pakhat te hman an nei lo. An tha a tho, an cak zet. Cui si in an hmuihmel khalah sun nisa in an hmai em sen remri hman sehla, an lungawi, an thatho hnisiam si cun pakhat le pakhat hnenah thazaang an pe aw ton hi rak si ṭheu. I cuti vek cun Than Ceu Lal tla cu Mang Cin Thluai te i lo buh an vuak hlan sung cu cuticun hnaṭuan a bawm ṭheu. Buh an vuak ni tiangin Than Ceu Lal hi Mang Cin Thluai te i lo ah ni tinte a feh ve ṭheu. Mi hrekkhat tla cun mak an ti zet. Mi hrekkhat tla cun a mawh lo ve. A zo va si khal sehla, mai duhdawtmi te hrang i pumpek awk cu kan duhmi le kan ṭul bikmi a si si, tiah an theihthiamsak. Tikcu le caan a hong liam i Tibual khua pawl tla cun an lo buh le an lo rawl pawl tla cu an la fel thluh thlang. I cutikah Tibual khua lalpa Hau Lian Thang khal cun a fapa Ral Tin Thang i nupi man va pe ding le a nupi ding va hruai ding cun tuihlan i a rak thlah zomi Vombong te rualvah pawl cu Hau Lian Thang khal cun a rak sim theih cia zo vek cun a thlah ta. Cuticun Hau Lian Thang cun a fapa Ral Tin Thang i nupi neih le a khuang cawi hmunkhat i hman a duh i ruangah cun timtuahnak tampi a nei. A tlang upa le a tualsung upa le a khuapi pawl hnen khal ah thil umtu dan thuhla tla felfai tein a rak than ṭhiamṭhi zo. I cuti vekin Ral Tin Thang i nupi man peknak ah khal Than Ceu Lal khal a tel ve. Himi ṭum ah hin sia siseh, ṭhi le dar siseh, an lungawi ruang i laksawng siseh, cuvek tete pawl tla cu an keng. Mualṭhuam Lal fanu, Suitlem, Tibual khua, Hau Lian Thang i fapa i nupi a hong cang ding cu khuadang hrekkhat pawl khal hin an lung a awipi ve. Ziangahtilen Suitlem hi a hmel a ṭha, a duhnung lawng si loin a ruangrai hi a ṭha. Cu lawngah si loin a vun umtu dan khal ah a var hiar hi si loin senser si te a si i ruangah hiti von zoh thut thinak aiin von zoh rei caan ah duh a nung zet ti hi zo cio khal i an rel duh bikmi a si. Cuticun Ral Tin Thang i nupi ding Suitlem tla cu Mualṭhuam khua ah tla cun a man felfai te an pek hnu ah cuticun an ra hruai tlung. Himi ṭum ah hin an va biak ṭum i a tel lomi Tibual khua i tlang upa Hau Lian Thang i mi rinsan zet pakhat tla in a thlun ve. Cuticun an ra tlung lam khalah sultluang lam tluang tein an ra tlung i Tibual khua ah cun an ra thleng. An ra thlen zan ah tla cun lungawi thatho tein caan an hmang. Hau Lian Thang cun a fapa ih nupi a neih zan ah le himi a neih ihsi ih nikhat ni a suah ih a liam hnu lawngah a khuangcawinak tikcu caan hi hman thok ding ih a rak rel cia zo vekin Ral Tin Thang ih nupi neih thaisun ah hin khuadang ihsin mikhual pawl tla tam ngaingai an ra thleng. Hau Lian Thang hin a khua kiangkap ih amai hrinpi le amai hnampi pawl, amai ṭong hmanpi khua hrekkhat pawl tla hi cu a cah thluh nain mi hrekkhat hi cu an ra thei lo. Asinain Hau Lian Thang hi lal lak khalah lal ṭha mi tlaitluang zet a si ih ruangah mi hrekkhat an ra thei lotu pawl khal in a khuangcawi telpinak ah ti ih palai hmang ih lungawinak le thilpek ziang si maw tete a rak kuattu khal an um hnuaihni. Mualṭhuam in siseh, Kianghmun in siseh, Lungdawh le Tlangkhan lam in siseh, an khualalpa pawl ih hohanak in an khua ih mi buancak, mi ralṭha le meithal kah thiam, feikhawh thiam, thal kah thiam ti vek an neihmi pawl hmuahhmuah khawikhawm in mikhual tam ngaingai an ra thleng ve. Tibual khua in mikhual ziangzat khal nei hai khal sehla, mikhual dar hi an hrangah thil harsa a si lo. Ziangahtile an khua hi tuihlan ruah cun inn hi a zatel ih an pun thlang ih ruangah, ih cu lawng va si loin Tibual khua hi an khualalpa Hau Lian Thang ih kaihhruainak hnuai ih pitling an si ih ruangah mikhual parah lungput ṭha te an nei. Mi in an par ih hriamnam an hawi hmaisa a si lo ahcun ṭongka le awka nemte ih harsatnak, buainak, hmuh awk thiam lonak va ruah, va rel fel ding khi an tumtah bikmi a si hmaisa bik ṭheu. Ih cu vek thotho in Ral Tin Thang khal cun a lungduh Suitlem a nupi ih a von nei ngah thei cu a lung a awi zet. A pai hnenah tla lungawi thu a sim ve rero. A nupi neih zan tla hi cu veng le hnen hman in zing khuavang zik tiang hman in zupi bel thawn an tohpi. Khatlam zawng ahcun Ral Tin Thang ih hrangah tla hin cumi mai nupi neih zan rori duh vek ih cangvainak tikcu caan hman a nei lo ding maw si ti ding khop tiang khin lungawipitu tla a ngah ve. Ziangahtile lal fapa pakhat a si ih a pa in a thihlohsan tikah amah in Tibual khua hi a uk ding, Tibual khua ih lal Ral Tin Thang a hung si thlang ding ih ruangah amah bialiamtu le a mithmai co ngah duhtu ih thilpek le lungawipinak petu pawl tla hi cu a mak in an mak. Cuih si in Hau Lian Thang hin a fapa ih nupi neihnak ah hin siseh, cuih si in a khuangcawinak dingah hin siseh, Hau Lian Thang hin ziangvek sa khal a lu a kim ding a si, a ti. Hramlak ih sa siseh, cu lawng va si loin inn lam ihsi ih inn zuat sumhnam, vok siseh, caw siseh, sia siseh, a phunphun ar tiangin, cuti vekin inn zuat sumhnam lukim tein khuangcawinak hi neih a tum. A fapa ih nupi lawm phah thawn, a khuangcawi thawn, Hau Lian Thang ih thawm hi ziangtluk in a khua kiangkap pawl hin an rak thei ding. Cu lawng va si loin Ṭio ral Lusei khua le ram tiangah hin Hau Lian Thang ih thawm hi ziangtluk in a thang ding. Cuticun Ral Tin Thang ih nupi neih tla cu nikhat a vong liam hnu cun mikhual pawl khal an thleng kim. A nikhatnak zan ah tla cun Tibual khua ih fala mawi le fala umnak inn hrekkhat pawl ah tla cun mikhual tlangval an khat ṭhepṭhep ti sehla a sual zik lo. Asinain hi vek lai caan ah hin Than Ceu Lal hin thil ṭul thei loin a umsan ce lo. Thil ṭul tampi fehsan in a lungduh Mang Sin Thluai ih kiang ih um hlenhli hi thil ṭul zet pakhat a si ve in a thei. Ziang ruangah ti den, khuadang ihsi in lal fapa an ra. Tibual khua thawn a tum lam bang aw aw le lal ṭhi le dar, khuang le inn zuat sumhnam ih lian taktak lal hrekkhat pawl tla an ra thlen ve ih ruangah hi vek lal fapa pawl tla hin a lungduh Mang Sin Thluai tla hi an rak duh zawng in beiseinak lungput an rak neih ve pang ding hi Than Ceu Lal in a thup tein a phang ve zet. A mawh ve lo ve. Cuticun a thaisun ah tla cun Tibual khua lal Hau Lian Thang ih khuangcawinak le a fapa Ral Tin Thang in Mualṭhuam khualalpa ih fanu Suitlem nupi ih a neih lomnak cu Tibual khua ahcun an thok rero thlang. Mi hrekkhat fatu lam pawl in, hrekkhat in sia an rak kap that, hrekkhat in caw an rak that, hrekkhat in vok, cuti vek tla cun Tibual khua ih pacang um pawl hmuahhmuah le tlangval um pawl hmuahhmuah tla cu an sur, an sahum hi hai. Cu lawng va si loin fala hrekkhat pawl tla cun an dawh hna, tikhur lam ih an tidai khai tla cu pakhat le pakhat an pial aw zut zo a si mai. Hrekkhat tleirawl thiam pek, fala tlangval hrekkhat ngai awk thiam thok pekte pawl tla cun hnahcang hna le hnahcang kawr a rak hawk tawknak tla cu an um ve thotho. Cu lawng a va si lo. Tibual khua ih putar hrekkhat, pitar hrekkhat pawl tla cun an khualalpa Hau Lian Thang ih inn cu an pan ve. Anmai lungawipinak le an thiam tawk tein hla tla an phuah ih an khualalpa Hau Lian Thang tla cu a nunkhua sau ih a lalnak hi hmun sinsin, hnget sinsin ding ih duhsaknak an hlannak hla pawl tla cu pitar putar hrekkhat pawl tla cun zupiri ciaici te pawl tla cun hla an sak derhdo hai. Tibual khua hin hiti vek tikcu le caan hi voihnih voikhat a rak hmang nain hi vek ngaingai ih Hau Lian Thang ih mo neih caan le Hau Lian Thang ih khuangcawi tikcu le caan a hman hi a voikhatnak a rak si ve. Cuticun Tibual khua cu lungawinak in a khat. Ziangahtile himi ni sun hnu hrawng ihsin zuamawknak a phunphun thok ding an si. Hau Lian Thang khal cun amai thiam tawk te cun Mualṭhuam khualal siseh, Khianghmun khualal siseh, Lungdawh le Tlangkhan lam ih an khualal pawl tla ih an rak telpi ih ruangah lungawi thu a simnak le a lungawi ih ruangah kannih hi hrinkhat hnamkhat kan si, kan ṭong khal phunkhat a si. Cuti vekin kanmah khal kan siat kan ṭhat caan ah, kan ninghan riahsiat caan khalah va siseh, ka u ka nau ti aw ding kan si. Ṭhi le dar le khuang le neih thilri ih ruangah pakhat le pakhat thisen suah aw ih do aw ding tla kan si lo. Kan lungrualnak langternak dingah tiin zuno tla cu an von domkhawm vialvo. Tawkfang a si hnu cun Hau Lian Thang ih lal inn sung ihsin hnithawm, ṭongthawm le authawm tla cu a ring, a ring so vivo. Cuticun Tibual khua hrekkhat, pacang hrekkhat pawl tla cun fatu an ṭuannak ihsi ih a caan caan tete ih sa an em thupmi le zupi a thupte ih thingkung hnuai le hramru lak ih an thuhmi an va khawn ziauzo te ih ruangah pacang hrekkhat pawl tla cu an tica ci thlang hai. Thingthu an von som caan ih hmailam ih an lu vong kur duap di ṭheu tla cu a rak hmuthiamtu pawl hrangah tla cun an mawh lo ve von ti theih cu an si ve. Cu lawng a va si lo. Nidang ih hmuh aw le zalen zet ih um ngam dah lo tlangval fala hrekkhat pawl tla cun himi ni hi caan ṭha ah an hmang. Himi ni ah hin Tibual khua ah hin fala le tlangval hrekkhat pawl ih duhthu, ngaithu an sim awknak, voikhat caan an hman awknak hi tlangval fala kawpziat mengha maw si ding? Tibual khua ih a um sun fala le tlangval an vun suak khawm. Pitar le putar an vun suak khawm. An tlin tawk tein khuangcawi conlam a si vekin le an khualalpa ih fapa Ral Tin Thang ih nupi neih lomnak a si vekin thuam mawi an neihmi sun tete le ṭhi mawi an neihmi sun tete pawl tla cun an thuam aw hai. Hrekkhat pawl tla cu an kekar zawngah ṭhi awn sepso te tla cun an hmel a ti mawi zet. Ih cuti vek cun Tibual khua cu lungawinak in a khat. Ih cu lai caan ah uico hrekkhat in sarak lak tum ih sarak pel khiauh kho ti vek pawl tla cu an um ve thotho. Pacang hrekkhat pawl, zukam nam deuh hrekkhat pawl tla cun an kiangkap ih uico tla cu lungto tla cun an hei deng ih ui tla cu an beleu vukvi ṭheu. Ih cu vek thotho in himi ni ah hin Tibual khua ih duhdawtnak thianghlim zette ih kum ziangmaw can a rak thlun awtu fala le tlangval hrekkhat cu si hai sehla tla cu nu le pa sinak hmang ih pakhat le pakhat an thianghlim awknak hmun hlan aw zo ding an rak si nain Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai ih duhdawtnak hi cu thianhlimnak hin a thlun ih a telpi ringring. Ziangahtile thianhlimnak a um ahcun duhdawtnak khal hi a hnget timi hi an thei fiang. Annih pahnih tla cu mi ih tlang theih thang an rak si zo ih ruangah a caan caan len an capo aw phah thul, a caan caan le khon von kuh aw zikzuak zo vek ih an um caan tla cu a um. pathlawi hrekkhat a rak hmutu pawl tla cun Than Ceu Lal tla cu a thupte cun an rak thik zet. Asinain thik theih ci a si lo. Ziangahtile Tibual khua ih mi hmuahhmuah in thei lo hai hman sehla Tibual khua ih hmelṭha bik sinak a thupte ih a cawitu Mang Cin Thluai ih mawinak le a lungduh Than Ceu Lal hrangah thinlung le taksa nun pumhlum a pe ti a zohtu pawl in theih theih fahran ih Mang Cin Thluai ih mitmeng hi pathlawi hrekkhat le pacang hrekkhat pawl hrangah cun theih lo ci va si lo pi cu. Tawkfang a si hnu cun Fala tlangval hrekkhat pawl tla cun fang hi tla cu Tibual khualalpa Hau Lian Thang ih tual sumrawn ah tla cun an sek, an vun liailiai. Cuvek thotho in lehnak a phunphun tuah ding an si ih ruangah meithal kah siseh, tlenglan siseh, thirhlum den siseh, feikhawh siseh, buanawk siseh, a phunphun zuamawknak um ding a si ih ruangah himi ni ah hi cun Tibual khua ih nauhak bik khal hi Hau Lian Thang ih tual sumrawn zoh dingah hin an poksuak thluh ti sehla a sual zik lo. Ziang ruangah tile a sim lamah Hau Lian Thang ih khuang cawinak le Hau Lian Thang ih nipi ni sunglawi hmang ding an si ih ruangah hin Tibual khua pawl khal hi an phur tlang ngaingai. Hitivek ih lehnak le zuamawknak an thok hlanah Hau Lian Thang hin a khuang cawinak thu siseh, cu lawng va si loin a fapa Ral Tin Thang ih nupi a neih ngah ih ruangih lungawinak thu siseh, thutawi simrelnak tla a nei. Cuih si in Tibual khualalpa ih nupi tla cu Tibual khua ih pacak le miralṭha hrekkhat pawl tla cun hlang parah an ret ih cuticun Tibual khualalnu tla cu an zawn an lam hler ciamco. Hrekkhat in darkhuang an rak tum ih hrekkhat in khuate hla an sam. Hrekkhat in a caan caan ah meithal tla vanlam hoi in an kap puak. Cuvek thotho in Tibual khualalnu hi an neih thinglung khal in a tlin thawn hlangpar ihsi tla cun arrang tla cu a theh thla thul. A caan caan le khon ṭhi tla a theh thla thul. A caan caan le khon hnipuan le ziangmaw terek tete pawl tla cu hlangpar ihsi tla cun a vun theh thla. Tibual khualalnu in a khua ih nupinu le pacangpa le Fala tlangval pawl hrangah an cuh awk ding ih thilri a theh thlakmi hi, hi lai caan ih khua hrekkhat pawl ih neih hmuahhmuah hu tluk hi cu a si ding. Ṭhi a thehmi rori hman hi ziangmaw zat a si. Hau Lian Thang ih nupi in a khuang cawi lamnak langpar ihsi ih a thehmi thilri rak cuh awk ih ruangah nupinu hrekkhat tla cu an puanfen hman an thlau ih ningzak in kerkawm lamah an tlan ciamco. Nupinu hrekkhat tla cu an ṭan tuknak ah leikhu ih ruangah an hmai tla cu a pawl phetphet thluh ih cutivek in nupinu hrekkhat ban rak ilh kiak tawknak, cu lawng va si lo, mipa hrekkhat pawl tla an ke rak ilh tawknak tla cu an um ruri hai. An au thawm le an thawmvang tla cu Tibual khua le a kiangkap khua pawl hman in an rak thei thei. Cutluk in himi ni Hau Lian Thang ih khuang cawi ni hi a sunglawi. Cu lawng va si loin Hau Lian Thang khal hin tlangval pawl hrangah, pacang hrekkhat pawl hrangah a zautlang ihsi cun meithal zun khat te tla cu, "Himi hi nan cuh aw ding," tiah a ti. A meithal ngai a sep a si ahcun a siat ṭheh pang ding ti a phan ih ruangah Hau Lian Thang cun meithal ai ah meithal vek ih tuahmi te, thing ih salhmi te tla cu a zaute ihsi tla cun an khuamipi pawl hmaiah tual sumrawn ah tla cun a theh. Hau Lian Thang in meithal a thehmi, a vorhmi co ngahtu ding zuam awknak ih ruangah tlangval pasarih pariat lai tla cu biak theih lo le mu le mal nei lo ih a um tawk hman an rak um. Cuti vekin Hau Lian Thang te ih khuang cawinak ah hin mi tampi an siatsuah aw vekin mi tampi in lungawinak tikcu le caan ah an hmang. Hau Lian Thang ih zaute ahcun khuadang ihsi ih a khuang cawi ra telpitu lal hrekkhat le tlang upa hrekkhat a rak hruaimi pawl tla cu an to diahdi hai. Cuti vek ih khuang cawi lamnak le ziangmaw tete an tuah ṭheh hnu cun zuam awknak an thok thlang ding. Zuam awknak an thok thlang ding ti tla cu Tibual khua ih tlang upa hrekkhat tla cun Zangkur Khiap Khi le Kaizakual Ngiauhngi te cun a vun than ih a vun aupi ciamco. a hmaisa bik ah meithal kah zuam awk ding an si. Hi caan ah hi cun Than Ceu Lal hi tel a tum lo. A hnak ai meithal kah thiam a pai rualpi pawl le an khua ih sakap thei tampi an um ve ih ruangah hi vek caan ah hi cun tel ṭul a ti lem lo. Ih cuti vekin khuali ihsi a ratu meithal kap thiam hrekkhat pawl tla cun meithal kah an vun zuam aw, an vun zuam aw ih himi ṭum ah hi cun an ruah ban lohpi in Ral Tin Thang ih nupi te khua, Mualṭhuam khua ih an mi ralṭha Tawk Vung cun meithal kah thiam bik sinak laksawng a ngah ve. Hi caan ah hin an lung a awi ngaingai, cu lawng va si loin an thawm khal a ring zet. Hitivek khuangcawi lam le ziangmaw caan ah khua le khua an suam awk vekin hitivek a zawhtu lakah hi cun khualalpa thih le hloh thil a thleng theimi a si ih ruangah an khua ih micak le mi ralṭha hi an hruai tel ṭheu. Hi vek nikhua ah hin khua le khua huat awknak le ral awknak thil khal suak thei mai. An fehnak hmun ah le an tlunzin tiang ah ralrin ṭul zetmi thil a si ih ruangah hin hitivek ih khualal in khuangcawi conlam an zawh caan ah hi cun mi ralṭha mi cak hi an hruai dan tlangpi a si. Cu lawng va si loin hitivek zuam awknak ih thiam bik sinak laksawng an ngah caan ah tla hi cun an khua hin an san sung a hminthanpi ve ṭheu. Ih cutivekin zuam awknak cu an vun peh leh sal ih a pahnihnak ah cun tlenglan, tlenglan an vun zuam aw ih tawkfang a si hnu cun pacang pakhat pil le khap ah an tleng cu an song. Ih cutikah a zuam awtu hrekkhat pawl tla cun an vun lan tum, an vun zuan ṭheu nain a neta bik ah hi cun zohman a lan theitu an um lo. Ih cutikah malte an vun ṭhum leh sal ih himi caan ah hi cun Tibual khua ih an tlangval neihsun an rinsan zetmi Than Ceu Lal khal a tel ve. Than Ceu Lal hin a hmaisa bik thil khal kha a lan thei nain inntek an si vekin a thil ti theinak le zianghman hi mi hmuh ih cutluk hi lan suahter hi ṭul tinak a nei lo lawng va si loin mi zawn ruat thiamtu a sinak khal hi ṭum ah hin a lang zet. Asinain a zuampi pawl hrekkhat in Than Ceu Lal ih cangvei dan le umtu dan an zoh tikah mak ti zetnak an nei. Ih cutivek cun malte an vun ṭhum hnu cun an tleng sonmi tla cu an vun lan leh sal ih himi ṭum ah hi cun Khianghmun khua pawl in laksawng an ngah ve, an lung a awi ve ngaingai. Mi hrekkhat cu si hai sehla tla cu kan khua hin kan ngah thluh ding, khuadang zohman kan coter lo ding tivek lungput nei ding hi an um nain, asinain Than Ceu Lal ih ruahnak ah cun cuvek a si lo. An khua ih an khualalpa Hau Lian Thang ih mo a ra lawmtu pawl le Hau Lian Thang ih khuangcawi conlam a ra telpitu pawl hi lungawi te rak ret thuh thei hi a saduhthah bikmi a si ti hi Tibual khua pawl in thei thluh hai sehla tla cu Than Ceu Lal hi upat sunlawihnak pe lo ih an um thei khal zum a um lo. Ih cutivek thotho in feikhawh an vun zuam tikah feikhawh an zuam ṭum ah tla hi cun Tlangkhan khua pawl in feikhawh thiam bik sinak an ngah. Ih cutivekin thirhlum den an vun zuam awk caan khalah thirhlum den an zuam awk tikah hi cun Lungdawh khua pawl in thirhlum deng hla thei bik laksawng an ngah ve. An zuam awknak neihmi sun a liam zomi pali ah hi cun khuadang in an ngah thluh. Ih a neta bik le pitar putar le nauhak fala tlangval pawl khal in ih zoh an hiar thei zetmi, an zoh duh zetmi thil pakhat a tang laimi cu pacang le pacang i neh ce lo ding ti duhtawk te ih fang hi par ih an vun buan awk ding tikcu le caan a thleng zik rero thlang. Ih cuih caan ah cun Hau Lian Thang tla cu a hung ding ta. Tuiṭum ih buan awk zuam awknak ah hin ka khua si lo, khuali ih buan cak minung pali tla nan tel ding a si ih ruangah tuiṭum buan awknak ih a cak bik, buan cak bik sinak a ngahtu cu meithal zun khat a si ding, tiah a vun ti tikah Tibual khua le mikhual a ratu hrekkhat pawl tla cu an hawhaw durdo, hrekkhat pawl tla cu an hawhaw luan tuk ih an bang an coh phah thluh lam. I cutivek thotho in hitivek caan ah hi cun fala hrekkhat pawl tla hi an sup aw dah lem lo. An hmel duh zawng buancak an um a si ah tla cun cuih buancak an ṭannak i ruang i an au, an kiau, an rak hi inn an tlun hnuah an nu le pa le an ṭapa suahpi unau pawl i kawk an ton phahnak khal a rak si ṭheu tho. Nunau hrekkhat hi cu an duhmi thil le an thinlung kuai ngahtu thil pakhat i ruangah ningzah mualpho an ṭih lo ṭheu hi an hrang i thil ṭihnung um zet a si caan khal tampi a rak um tho. I cutivek thotho in Hau Lian Thang i khuangcawi conlam a ra zawhtu, a mo a ra lawmpitu lal hrekkhat pawl, a hleice in Hau Lian Thang i mo a simi Mualṭhuam khualalpa khal cun, kei khal cuti a si ahcun, tuiṭum buanawk zuamawknak i a cak bik sinak a ngahtu cu sia ka neihmi lak i si a duh bikmi pakhat sia a ra hruai thei ding, tiah a vun ti ve sal lala. Cuih caan ah tla cun Tibual khua tla cu a hnin dordo ti theih khi a si. Tibual khua kiangkap pawl tla cu an mang a rak bang thei. I cutlukin himi ṭum ah hin khuali i si in mikhual tawkfang an ra. Cu lawng va si loin Tibual khua a ciap a lap pitar putar ti um lo i Hau Lian Thang i tualsum rawn i an von suak khawm ngaingai cu an thawm a rak ring zet. Buanawknak an von thok hlanah Tibual khua i tlangaupa tla cun buanawknak dan le dun tete pawl tla cu a von simfiang. A hmaisa bik ahcun Mualṭhuam khua le Tlangkhan khua an buan aw. Khuakhat buan cak veve ti fam cu zohman in i neh ce lo ding, i neh lo khalah ka sung ce lo ding ti lungput nei si awm tak. An von buan aw ngaingai tla cu anmah ngai hman hmuh theih lo i fang hi le leivut khu i ruangah tla cun mipi hrekkhat pawl tla cu an mang a bang lam. Cutluk in pakhat le pakhat an nor aw. A caan len pakhat in a pom, a caan len pakhat in a vorh thul, cuti vekin tawkfang an buan awk hnu cun ṭum thum tiang an buan awk tikah cun Mualṭhuam khua i buan cak tawkvung meithal kah i pakhatnak rak ngahtu cun a neh ta riai. Tawkvung hi meithal kah i pakhatnak a rak ngah vekin mipi khal in an lawm zet, an au durdo, an lawmpi nasa zet. A thawh hnihnak ah cun, a ṭum hnihnak ah cun Khianghmun khua le Lungdawh khua an buan aw ding. Khianghmun khua le Lungdawh khua duhtawk te an van buan aw. Fala hrekkhat pawl tla cu an au ring lituk. An colh caan le ziangmaw caan tete i tidai a rak tulhtu le buan cak a rak duat thiamtu fala hrekkhat pawl tla cu an um ve thotho. Ziangahtile Tibual khua hi an toh del aw ve em. Nuthlawi hrekkhat ningzah nei lem lo, hmel zoh i fala hrekkhat hnak ai i duh um sawn le mawi sawn tampi hi an um ve bawk si. Cuticun buanawknak cu an vun thok leh sal. A net ahcun Khianghmun khua cun an neh ta riai. Khianghmun khua pawl tla hi cu an lungawi, an sopawr tuk lamah hin an ṭongkam le an auhla pawl tla hi mi hrekkhat tla cun an rak thinhengpi zik zuak zo. Cutlukin an lung a awi. I cutikah Mualṭhuam khua le Khianghmun khua hi nehtu an si i ruangah fung an bot i cutikah Khianghmun khua le inntek a simi Tibual khua cu an tong aw ngah riai. Hi caan ah hin Tibual khua i buan cak a simi pawl hmuah hmuah hnak ai in Tibual khua Hau Lian Thang in i a thupte i a rak remruat ciami vekin Than Ceu Lal in tuiṭum i buanawk zuamawknak hi a buan ding a si ti i tlang upa pawl hnen le tlangaupa hnen i a rak sim vekin tlangaupa khal cun Than Ceu Lal cu a ko. Cutikah Than Ceu Lal tla cu a mang a bang zet. A nihnak i buan cak, ruangrai zoh men khal i ruangrai ṭha le mi cak timi tlangthang tampi an um i lai ah anih an von ko cu mak a ti zet. I cutikah Than Ceu Lal khal cun Hau Lian Thang i mithmai zoh phah in le a khuami pawl zawnruat phah in buanawknak tualrawn ah cun a suak ve ṭhiamṭho. Khianghmun khua thawn Than Ceu Lal an von buan aw. Khianghmun khuabuan cak hi a hmel zohnak in a zam a ṭha zet. Cu lawng va si loin a thupte ih mi siatsuah, mi ban va ti kiah dan le va nen kiah dan thiam zetmi a si ih ruangah buanawknak hmaisa ih a cangvai umtu dan Than Ceu Lal ih a rak hmuh ve ih ruangah hin hi Khianghmun khuabuan cak pa hin Than Ceu Lal hi a neh sawn lo ding maw ti ih a rak ruattu khal tampi an um ve thotho. Cuvek thotho in Khianghmun khuabuan cak ih cangvai dan umtu dan an zoh tikah Tibual khua ih mi hrekkhat pawl tla cun Than Ceu Lal hnak aiin Khianghmun khuabuan cak hi a thupte in an rak ṭan ve zet. An buanawk thawk hlan ihsin mipi cu an au durdo, an hawhaw durdo ciamco. Tawkfang a va si hnu cun Mang Sin Thuai khal cun a lungduh Than Ceu Lal cuti vek ih an khualalpa Hau Lian Thang ih khuangcawi conlam nikhua ah, cu lawng va si loin a fapa Ral Tin Thang ih molawmnak nikhua ih cuti vek ih a lungduh Than Ceu Lal buanawknak zuam ding ih an von ko suak le mipi hmai a von ding tla cu mi in mawi ti lo hai khal sehla, leikhulak le hmaipawl phutpi, sampawl muammi va si khal sehla, Mang Sin Thluai hin Than Ceu Lal hi a zohkhop thei lo. Hi ṭum ah hi cun Mang Sin Thluai khal hin Than Ceu Lal hi nehnak cotu a si ve tengteng ding a duh ve. A rak ṭang lituk ih a kut tum nasa lituk ruangah tla hin Mang Sin Thluai tla cu a kiang ih um pawl tla cun a thupte in an rak zoh rero. Tawkfang an si hnu cun buanawk cu an von thok. Khianghmun khua pawl ih audan tla hi cu khuadang audan vek a si lo. An so paw zet ih ruangah tlangval hrekkhat pawl tla cun au kha au peih nawn loin Khianghmun khua pawl tla cu a met in an met. Meithal nei sehla meithal ih kah puppi duhnak lungput tiang khi an nei. Cutlukin Khianghmun khua pawl hi an audan a mawi lo. Thazaang an pek awk dan a mawi lo. Kiangkap hrangah ngai a har. An buanawk voikhatnak ah tla cun Than Ceu Lal cun a neh lo. Asinain a ṭum hnihnak an von buan aw leh sal cu Than Ceu Lal khal cun neh fangfang vek cun Khianghmun khuabuan cak tla cu a von pom bet ve thei. A ṭum thumnak zoha neh sawntu timi theih theihnak ding caan a von si thlen ngaingai caan ah tla cun Than Ceu Lal tla cun ralrin a ṭulzia tla cu a theihhngilh tum hrimhrim lo. Ziangvek tikcu le caan khalah lungfim te ih thuruat le lungput nei khiaukhi te ih um a ṭulzia hi Than Ceu Lal hin a kai ngah em. Khianghmun khuabuan cak cun a ziang si maw zawng ti ti ih Than Ceu Lal ih ban ti kiah maw, a ke ti nat maw, cangkhai thei lo ih ret a tum rero ko nain Than Ceu Lal hi a duh vekin a khoih thei lo. Khianghmun khuabuan cak khal hin Than Ceu Lal hi ziangtlukin tawng a har ti hi, hi ṭum ah hin a hmin a rak theih zo hnak aiin a tak ih a ton tikah Than Ceu Lal ih maksaknak hi a rak thei ngah ve. Hi lai caan ah Mang Sin Thluai kha sup aw ve thei loin ka mualpho, ka lei mualpho ti si awm takin a lungduh Than Ceu Lal a rak au ih ruangah hin Mang Sin Thluai aw lawng hi Than Ceu Lal hrangah hin theih theih va si sehla a va mawi zik nan em. Asinain Tibual khua pumpuluk pawl in Than Ceu Lal an ṭannak le Khianghmun khualam le Tibual khua hrekkhat pawl in Khianghmun khuabuan cak an rak ṭannak ih ruangih an au thawm hi ziangtlukin thawm a ring ding. A net net ahcun Than Ceu Lal khal cun Khianghmun khuabuan cak cu a zo zet in a pom ih vanlam ahcun cangkhai thei lo cun a khut hnih cun a thlir. Cutivek ih Than Ceu Lal ih vung cang vukvi cu a zohtu pawl cu mi hrekkhat cu hawhaw hna khal thiam lo, lungawi ih kut zaben hna khal thiam lo cun Than Ceu Lal cu an zoh ih an ngui ṭhuap ṭhi. A net net ahcun pacang lungfim hrekkhat pawl tla cun za an von beng ih an von hawhaw durdo hrim tikah cun mipi hrekkhat in dung an ron thlun fang. Cuticun Than Ceu Lal cun nehnak a co ta riai. Hi buan awknak, zuam awknak a neh ta bik ih cak bik sinak le Hau Lian Thang ih meithal zun le Mualṭhuam khualalpa ih sia a neihmi lak ihsi an duh bikmi sia pakhat ṭhuai thei ding ih laksawng cak bik sinak ngahtu si dingin Mualṭhuam khuabuan cak Tawk Vung le Tibual khua ih Than Ceu Lal hi an tuang aw ding.